लोना यादवा कुकी मिलिटेंट सिंगे असिबा hakchang Manipur ge tampak lam maitai taba mafam singda phumgani hairiba asi yaroi wafam sing asi major khulde leiba Manipur Press Club da paumi singa unaba amada Torbung Bangla ge Social Welfare Club ki advisor loichongbam surchana phongdokhebane mangna makha taraduna Torbung GP gi manungda leiba khunsing Torbung Bangla Waikhurok Torbung Gobinpur Torbung Bazar Torbung Savalekai Kangwai Phegokchau Ikhai Awang Lekai Hairiba Mafam Singi Jagada Lona Yadaba Narco Kuki Militant Singi Mongpham Oibi Yaroi Amaramda Makogi Mongpham Oigani Hairiba Asi Karamba Matamda State Amadi Central Government na Ayaba Pikibano Torbung GPSC Ahumdagi Mafam Maduda ngasi fauba Center Amadi State Lengakna Karimata Lokatriba Asi Karigino Hanke Nakalamaramda Hayeng August Ahum Faubagi Manungda Hairiba Lam Asidage Kuki Militant Singh Taktok Trabadi Relief Camp Ladiba Maitai Praza Singh August ki Tarik Mari Dagi Laisilagane Masida Tholakpa Afafata Daita Punamak State Amadi Central na Pugadabani Haina Mahakna Makata ke Torbung GP gi manungda leiba khunsingda haibadi Torbung Bangla Waikhurok Torbung Gobinpur Torbung Bazar Torbung Savalekai Kangbai Phobokchau Ikhai Awang Lekai hairiba singi jagada Lona Yadaba narco terrorist Kuki militant singi Mongpham haibadi symmetry oiba yaroi hairiba international law gi wangmada tarokpani haina civil war haibadi civil religion war gi invite tawbani haina laujagani ahum subada Torbung GP gi manungda narco terrorist Kuki militant singi Asiba hakchang phumgani hairiba asi state government na ayaba pirabra natragana kari action Laukat Taurige Torbung GP asi Megi Tang Ohum 2023 gi ahan ba lanbung oikiba mafamni yum kaya mai thadok pikre mioi kaya gi punsi pikham nakhre hairiba Torbung GP gi ward number 1 daina 6 powda leiriba area sideda Kuki militant sina occupy tawkibam bafang ase August ki tang ahum bogi manungda sarkar na hairiba area sing taktok piu afapata daida punamak tholap punamak sarkar na pugadawni haibase aikhoi Luxury ba ngasi ki kanwa sing jina press ki thongda khudong chabula hor hai